Stop Junta, building better Africa. Mwambiri aziko mwambiri nose amene mukudionera komanso atwankhani nonse ya nyumba zosiyana-siyana. Dzina nga Fredo Benjani Kalua, National Director of Youth ku UTM. Panopa I think alisa kuziwa kuti ku Malawi nthawi nayo ni nthawi ya registration, and I think alisa kuziwaso kuti mavuto ena amene achinyamata mbiri makumana nawo zokhuza za NRB kuti ena munaibe ma national ID kuti mukhale access yokalembesa ku meki koti nagamula and malo monse mene mola meki NRB ali momo. So tose nyamata wena aliyese amene ali supporter wa UTM, nyamata wena aliyese amene chaka cha mawa zakapezeka kwanisa 18 chonde ngati UTM achinyamata tukumana ndi mavuto osiyana-siyana. Achinyamata ambiri ndamene access to education ndi issue kwa ife. Achinyamata ambiri leroli ndalandira foni achinyamata ena kundiuza kuti tinalembera zaku immigration, titalembera zaku immigration kuja anthu amene atenga ena maina awo pa shortlist panalibe. So ndi ma issues ambiri oda achinyamata ife tukumana nawo ku Malawi. Koma achinyamata ambiri ena amene oti zandale sandikhuzi, zandale sindipanga nawo. So tikati tione ma issues amene tukumana nawo, ma problems aja zivute zitani, akutiuza kuti tikuona kutenga nawo gawo pa zovota zachisankho tindu udindo. So mwina tisanapite kuza registration ndi ma regional directors anzanga, ndi ma regional directors anzanga a dziko lonse la Malawi. Mwina ningo abasalisa ngozibasa introduction. Yeah, mwina alisa kuzongo pereka introduction di region manager. Ndine Abdullah Gringo kuchokera ku Sapitwa region. Thanks. Ine nditenda igama Buwa region. Ndine Henderson Waya kuchokera ku Eastern region, Director of Youth. Ine ndi Aaron Chiweza kuchokera Central region, Director of Youth. Afrika mbewe doi wa kumpoto. Maxwell Julius, Youth Director, Southern region. Ine ndi Moses Kaliati kuchokera ku Apashire, Director of Youth. Ine ndine Kida Nkolola, Director of Youth, Lakeshore region. Okay, ziko mwambiri ndi I think ababa ndoti ngati UTM tindi ma national directors a Wachipani chose. I think ma national ma regional directors a dziko lonse Kuimila ma regions zonse Wachipani chathu. Now mwina tisanapite nkhani ya registration pala announcement yoti ndipange. I think 3 weeks ago ngati Fredo napanga announce kuti ndikapanga nawo contest ku convention ya UTM as a presidential candidate. Announcement manager ina announcement yoti nachoka pasi pa mtima and ine ngati mmodzi mwa achinyamata I believe kuti achinyamata tikuena kutenga nawo mbali, tikuena kutenga gawo as far as we can go. Africa yonse tikati tione kuli windi yokuti achinyamata kuena zipanga nawo, they have to participate even to highest level. So many mapanga announcement yanga ija, it was an announcement yokuti it is in belief, in faith kuti fail ngati youth we've got a role to play in politics, we've got a role to play in development ya Malawi. Komano after announcement ija I think ma directors anzanga osiyana-siyana komanso anthu osiyana-siyana mu Chipani takhatuma pangana konzati kuti panopa tindi 9 months kuti pite kuzisankho. Komanso ife ngati base ngati director yathu ya youth tikuyenera tisapezeke kuti tasokonezana ndi maplan amene tinayamba, maplan amene tinawa 2025. So officially ndifuna ndipange communicate kuti announcement yanga ndi interest yanga ukapanga contest ku UTM convention ija ndaipanga withdraw.
komanso ndipanga maintain position yanga National Director of Youth. I think muntu pachizungu palimao amati no matter how great a person can be, you can never be greater than your society. UTM si munthu mmodzi, UTM is an idea. UTM ndi chigulu. Aliyense kumene muli masapota UTM, just know kuti pa 17 November zivute zitani, UTM tukupasani presidential candidate. And tonse fair as youth takwirizana kuti we support, rally behind, komanso mobilize my votes for president amene akachoka ku convention ya UTM. So ngati ma directors of youth aziko lonse from Sanje to Chitipa tavomerezana kuti no, Fredo, you will not go for presidential, upanga stick to National Director of Youth. Ndimo natisana pite kuza registration mwa ningo abasaso ma directors of youth ama region kuda kuzongo muna amena ndizome na mozi, then we're going to issue ama ya registration ziko. Jehovah Jireh, hear the cry of your kids. Ziko kwambiri choyamba nimafuna titokoze kwambiri a National Publicity Secretary athu komanso a National DOI dima DOI azanga ose ojogera ma region onse. Choyamba ndifati titokoze kwambiri Fredokiss amene ali penjani Karuwa ya atangolengeza zoti akufuna kuimira upresident. Anthu ambiri anamuvomereza kuti aine because he is capable. Koma ifeyo titaona kuchipani kwathuko tinamuimbira mafoni fatili pa chinchito anthu fe chachikulu kwambiri. Tinaona kuti timing inakanga tinadivutapo pang'ono chifukwa ku youthiku ufunika munthu woti azipanga communicate ndi anyamata. The Fredo is very capable kupanga communicate ndi anyamata komanso kupanga mobilize. Mwakamukuona atangomwalira president athu Dr. South Kima, may so rest in peace. Makandola ita anabwesa idea it's Fredo anakapanga ku southern region, ku central region, ku Mpoto, kusonyeza kuti anasiya gap yaikulu kwambiri kukapanga contest za president. Ndi nampempha tichonda chimwene ukuku anyamata mwasiya panopa salembesa anyamata awa ambiri ndekuti inde akufuna kuimosa pano ukuku sogoleri ndi usokonekera. Nde ifeyo tutokoza kwambiri kuti Fredo wavomereza madandaulo athu amene tinapempha ifeyo andi mene kwafotokozeramo amene atawina ife tamuthandiza kwambiri ndipo sitikuonanso wina panopa madoi onse ali pano amene tikamvotera ifeyo ndikuti ndi Fredokiss. Zikomo kwambiri alinaso kale nkhani yolembesa tirankhula bwino koma ifeyo tonse tagwirizanadi ndipo tikugwirizana naye kusiya pasi kwake kupanga withdraw zoyima za president. Thank you. Zikomo kwambiri ino atulankhana anzathu komanso mneneri wachipani chimene cha UTM ona bonja wala komanso wamkulu wa chinyamata mu chipani chimenechi. Choyamba ndimafuna ndithokoze ku mtundu wa Malawi amene mukutionera pano kuti Fredo I think ndi munthu mmodzi amene amachikonda kwambiri komanso amachifunira zabwino chipani cha UTM. Chifukwa akadakhala munthu wodzikonda I think maganizo ife ma directors komanso ngakhale kuchokera ku constituencies, district, ku area madandaulo amene timamupempha kati nyamata mzathu akadakhala munthu wodzikonda kuti no ndikupita boka panga participate pachani pa president. Koma ndimafuna ndikudziwitseni inu Amalawi anzanga kuti ena amatha kutanthauzira chinthu chimosiyana. Sikuti ndi chipani cha UTM chimene chauza Fredo kuti apo tili ndiwa wachinyamata zisiye za president zikapanga maintain position yako ya director ya youth. Ayi chipani chomasuka, chipani chimalola wina aliyense msinkhuno wonse kuyima pa position ina aliyonse imene munthu uyo akuyifuna. Komano ndife kuchokera ku director yathu ya youth poona mmene ntchito za mtsogoleri wathu ngati Fredo Penjani Karuwa wakhala kutichitira mu nthawi yonse imene wakhala pa udindo umenewu. Taona kuti ndi munthu wofunikira kwambiri ku department yathu kuti apitirize ntchito yabwino imene wakhala kutiphunzitsa komanso yotumikira chipani pa ground
komanso kubweretsa ma ideas osiyanasiyana opititsa patsogolo chipani chimenechi cha UTM. Mutati muone muzipani zonse amene akuoneka kuti ndi mnyamata yekhayo wanzeru wamalingaliro abwino komanso ndi wachichepere kukhala director wa youth ndi Fredokiss Kaluwa muzipani zonse Malawi muno. So mutha kuona kuti UTM ndi chipani choganiza bwino, UTM ndi anthu oganiza moyenera. So ndimafuna ngopereka comment kuti musaone kuti ngati akuluakulu akuchipani ifeyo atiuza kuti timuuze Fredo kuti atule pasi maganizo ake. Ayi, komanso si adamuuze Fredo kuti iwe Fredo msinkhu wako ndiochepa sukwene kupita pa Club Junta, building better Africa.